Good morning. Nay, abay ka sa danayon na nga uyak good morning. Panayon. Hindi mo la danayon na unak. Uyak good morning. Ada DJ Batsmi 1994 ijay vegan nagbasa ka mga rodya yan ti pagbasaan ti katikista nakatikista ak nga rod kanarigat ti agreunion at nationwide dati ada kay eskwela ami nga taga Davao, taga Sambales, taga Manila. Dagitay adino ta information dagitay ayanti congregation dagitay Benedictine sisters. Alaen da mo dagitoy nga agbasa, ada taga Mindoro, Isabela, Cagayan, Baguio, amin nationwide. Plan-planon mi ti agreunion. Batsmi ni Mayor ditoy Santa Lucia ni Mayor Joseph Valdez. Katatapay laan ko na tayo agurnong tayo ti pandingan tapno kwa agreunion tayo nagadumat at di abroad kasanong orod makaawid kayo iranatay ti aggigiddan nagadu ka nga kungkunayon kas karina ayamo ti agbakasyon dahit nga specific nga date nga padasan tayo lata ko nami un ngagpaiso kapag padasan tayo mo tinag-reunion ka nagmayat nga rinaan niya kano reunion at dadagitay tao nga umuna nga malagip tayo. Umuna ako, sino di kalaingan. No elementary kayo ka, tika umuna nga malagip mo, sino dahi nakataki? Ano dahi, kala mo, dahi grade 1 kayo, kumabutang nga rumwar ka. Pantubugbugwan ni mestra, apay gamin nga di na parwarin. Jay, kalaingan, dahi kakulitan, number 1 na nga, dahi kasulpangan nga, dahi kakuan no anya din ang tulong king ka no adda day tinangi nang buli kanyam dinangi rurumang kanyam ay talaga aging gana tatakila kaya kung hangko nga kaeskwelaan ngam daytoy umay naalaan di balon ko idi daytoy maibasa daytoy balon ko idi nga bayak umay nagudwa naging gatata malagip ko pala itsura na kinti may nga narigat nga malipatan daytoy para ilista tinagan no nangiwat ka. Makaparurod nga kay eskwela ang paborito ni mestra, nya mo ano sep-sep. Nga daytay nini ure kasyak kagapot ibuteng ko ta agmulta kami tinha nga binting, amoy ti binting 25 cents in English. Sa lapi nga nya pangigatangan mi idi igatang minton sa ti floor wax kasi sa tapno lampason mi eskwela. Kasyak gapot ati buteng ko nga awang garod makwarkwarta mi malaksid ang sokatak tilawalawa data nga pagbayad ti aglaklako ak tilawalawa iday tadi pa may lawalawak idi kay sok-sokat ko ti papel no mapanag masapa mo pandibantay ko makaalaak handa mo mang lawalawa dagiti isukat ko kadi di awang makwarkwarta kati buteng ko tapno hanak mairaman apay gamin nga agningiwat kayo nga ubing no daddo mabasol mo ni mestra da kayo may mestra taapaya no adda bisita kinatungtong na nakabaybayag copy the board kunanan to madati secretary kopyain nyo ta libra ay blackboard den ni mestra katungtong-tungan na madati aglako ti abon kaserula dagiti agprom-promo no nya dagiti prom-promo ti panpan ti kada medmedia sa half day kapilitan nga agningiwat kayo into no kanti kastak ide amoy di eskwela mi ide adda dagitay adda butid di nga nakatadder di asidag ti si arjilikod nga ayan ti sagad boy kadalam pa ijayak nga mapan agtugaw tano nakulit di kaabay mo addan tumannagan mo nga rupo utang mo aging gana ti end of the year day anya kedatan ay so nga kagurgurak di para ilis-lista tinagan ta kakaasi akla nga kumkum leben ilistanan to pala yun na rupo ay nya di meten aya Hindi may isang dati reunion, no, padasin nyo reunion ko, sikap para ilista idi ko. Malagip ko, di para ilista. Apa nga para ilista tinagnagan? Nati kayong ibanghelyo tayo ka medyo makatukay. Apa nang pili ti 72, imbaon na, pinaksyat na ti demonyo. Inagasan da dagiti masakit. Di ko agsublidan si raragsak da. Ganyo ti kunada, apo, yay, apaya, nagtungpal ti demonyo kada kami. Itinagan mo, imbagami tinagan mo, nagtungpal uri dagiti dakes, pimanaw da. Kung na ni Apo Jesus, nakitak ni Satanas sa kaslakimat nga
Ngam ko na ni Apo Isus kadakwada, haan kayo nga agragsak, gapot agtungpal uri dagiti dakes kada kayo. Agragsak kayo, tatinagnagan nyo, nakasuraten sa di langit. Wow! Pampanunutek. At nangatanagang ko mga nakasurat di langitan. Awan to, jay to sa bali a kwarto, so dakes, nagdakil to ka tarufo di jay banger. Adu makakadwak ang nakasurat di jay, pesyak lang. Dagitay KBP, dagitay kapisanan ng mga broadcaster, di ka aruba, sigurado kakadwa tayo ijay mo. Kasi di man panunutek, anyamot nga tanganagan. Haan ora ito'y pa'y laeng daga, ito'y pa'y laeng panagbiag tayo, nanipod pa'y di ubing tayo, aging gana tatan. At damot ang dagitay, kuna tayo nga mabigbig-big tinagan na niya. Tala ko ma, dahito a pamilya, ay nagaget na kita. Ay ni kwa daytoy, namayat ti panangikwa na. Ay nalaing ag-basketball daytoy, dayta ti kwa hati nalaing ag-basketball, idi. Ya daytoy managtalon dayta. Di ma, dali jay kilala jay ayan nyo. Ay no, amok mo ti berberukan da dagitoy. Ay no, aghanda data, ado, intayaw. Ada mo dati aghanda ka, ang kamamapan, apa yan, nagkulbot ti Shanghai daw, ano. Hanad na kita ngay sikapay laang ito'y daga ka dadya ngay adanagan mon ko na tayo di mat. Either positive, apa yang anya tinagan na dayta ay nagagat dayta na singpet. Ay managparabo dayta managtulong. Ay ti pamilya na dayta naayat ka dagiti tattao. Isadyo ko na nalaing basketball. Nalaing da nga timan pamilya da dagita ka nalaing nga agay ayam. Adamot ada kita negative. Sumungsungad ka pala ang ka nga agup open edta. Apaya? Sigurado dumanon. Nagiti kilala nga traidor ko mauno chismusa nga daytay agupen ka ti ammum ka kadwam ka ne kabalik ta kabigatan na ka ne. Dakes ka gayam adayay. Di ma dagiti kilala ka kasjay. Hanggang agup open edta apaya? Dadayti hindi nabiitak pa nga padi ka. Ademay. Ya mo taga parokyan sa Tisibilya da ito. Ako nanak ka, apo, agbasa di anak ko, pautang man. Ni apo, barbaring makagridwar. Ay, laka na sayat, amanang, lamikan. Pagpanaw na ko na di para luto, apa niya inikam, apo. Apa niya, ay apo, utangan na amin ni Satanas dayta. Ay, sorry kilalagayam nga, manganya na ganan, budol-budol. Kilalagayam nga budol-budol nga daytay. Kasi siyempre, kayas-asain ko, amok nga rod. Lakang ko nga basol, baantan nabiktimakan, bay amon tulong mon, ko na uwan, ang apo marwam. Ganyan nga yung adda daytay nagan nga paka amamuan da kanyam. No anya dayjay, no kilala ka gaputi kinaimbag mo, nakilala ay amuda ka gapota si ka adda matultulungam daytay adda nasayaat nga mararamid mo masika ka makita da nga na urnos di pamilyam nga daytay ti pamilya da dati ka na urnos da matunan da amin ngam no ay ti pamilya da data ka Diyos ko hamula ibati-bati ta sinilas mo tan sigurado agpukaw. Sigurado tarabong mo inton bigat awanan o kison nga nakatadon. Ada mo ti kilala akas jay. Kana nagsiyaat nga tanod jay ibagada nga kilala mo ti nagan mo anya mo ti pakaamuan da kanyam. No kumano day jay para ililista nga ka eskwela apay nga inlista na kagaputan ng iwat. Mosto katib. Uno inlistada ka kumamo ti tattao ti gimong nga daytoy ket no ti pannakilangan na nasayaat. Anya mo ti pakaamuan da kanyam. Anya mo tinagan mo itigimong. Nadya mo't ay dayta mother butler data apo nagaget nga agununay naggaget nga agdalos. Dayjay may sa ay tumanutot sursurutan na nga katutot dayjay. Ay diyan lang nayon la amin mo ti inanan dayjay. Nayon mo ti inanan ta makitotot. Kadayjay kakabsat dayjay gamin imbaga ni Apo Jesus nagmayat. Haan nga gapot kaya yung apaksyaten ti madi. No di nakasuraten tinagan nyo sa dilangit. Wow. So ti kunak ka no jaka man di nga ting-tingitingag nga rod no adino na kaisuratan tinagang ko no ijay bangir a kwarto no ijay langit.
Nagmayat ko man na daytay mapang ay bumisita kadya ka welcome daytay ko man nagsilap nga dagiti ni stainless nga dapay silaw na welcome Rufo apo nagmayatan yung karon na ka mapantay di langit ka lo nagbatit na nagaw kakaasi ka nga mang birbiro ka ta nagbasi mo na aramid mo nga nasaya. Amo pa'y mabirukan tinagan mo San Pedro ayon na nagang ko ay birukam ay piman kababatitan ti font na ketula ang ata di ka man. Kasi na jeti kong kunan nakakabsat, anya mat dagitay rason nga pakakitaan na kama. Kaslawa, ito'y lubong amamudan na sinuka na sayaat, na imbag. Dito'y ibanghelyo tayo kat anya dagiti nakaisuratan tinaganda na panda nagmisyon. Intuloy da misyon niya po Isus. Inagasan da dagiti masakit, pinakanda dagiti mabisin, no addag kakapya, corporal works of mercy. No adda maririribukan, i-comfort mo, no adda agririri pagkapyaam mga durugan dakay mo ngamin ka ay mare apaan nak ay no siyak data mare ay hanga makalabas di balay mi aladak anya durog ka mo jena sa baling nga kwarto tinagan mo no kasja imbes nga pakawan mo la kamalina bay amon pagkapyaam tangtang sitan nak na ikamkamang laeng enday ta na ikamkamang durugam mataan bay amon han nga inggagara kas tanga talaga pa nagngiw-ngiwat na i-comfort mo kas jay at danagan mo no aramidem nga iwaragawag mo di mission ni Apo Isus nga inaramid na wow nakasurat ang ginagan mo ketika haron nga rod no awan ijay agin bibirok ka di langit ay nagang ko kunam gin San Pedro ko excuse me agraraman di ka bangir kananak ang Diyos ko pakawanan pakawanan nak no ibaganan to kay ijay bangir kay suti kong kunak pampanunutet di nga ta nasaya at nga tao kunana dito nga rod ka nakasuraten na ganyo sa dilangit no nga ta nakasuraten kalpasan na ket nagkamali da jay tao kalpasan na ka nagbasol di tao, tama nagbasol tayo maamin, at da nga tama eraser ni San Pedro, no ni Apo Isus nga, ops! At da nga ta snowpick na nga, op, out. Nakasurat nagan mo, nagdakkalanan, wow, nagragsak ka, Rufo, kung nagragsak kayo, nagkamali ka ka, iyawat na kin ni Satanas, bagi. Bagin dato, kuna na nga ta. Nya nga tamo niya. Ngalada kayo man timang tingiting. Imagine nyo, mano nga percent na imbag nga aramidam para pamilyam, para iti tattao, para itigimong mo, para kadagiti kaaro, mam kakabsat mo. Mano nga percent di maaramid mo nga madi. Iti pamilyam, sit-sitikam, ul-ulbudam, ti kakaarubam, tangtang sitam, ag-agumam, dagiti di pagtrabahoam agsit-sitik nadagdagsen sa amo datoy adatoy bangir ipasa na nga ta iti daytoy nga kunata yung nga Dios isuna uri nagaramid ka na imbag adda nga ta pagiris na mo ginagan ta ijay adda nga ta eraser na nga uno saan niya tayo kunata yung nga kanana di tamudo na ka katak datoy Rupo maday adda nga ta mo pagiris na ngamnuhaan kano kunana nga ni Santo Papa ka tinagan ti nyanagan ti nagan ti Dios ka asi siguro han nga ginagan tayo nagramig ka na imbag nagkamali ka siguro han nga ginagan tayo ti irisen na DJ siguro basol tayo sigurado nga nalaklakan na nga irisen DJ basol tayo ngam DJ nagan tayo nga nagaramid ti naimbag nga nagkamali tiki naman nagayat ni Apo Diyos ka numan pa'y kunata yung ikarkarigatan tayo ti agbalin nga nasayaat nga mailawan tayo tamo nga agbasol haan nga ginagan tayo ti irisen na para kanyak dati personal interpretation ko di siguro basol tayo ti adda pagkapsutan tayo isugarod nga dito pa'y laeng daga kada pagirisnan di basol tayo ginagan tayo nakamalditan idinabunyagan tayo adda indelible mark kunanan no kitaan na kay ni Apo Isus ka da kay amin nga nabunyagan adda agan andap nga cross tamuging iyo babaen ti bunyag adda markayon amuyo ti marka daytay nini amuyo daytay pagmarka ti baka ni awan sa mo makaamaw
Apo Isus minarkaan nyo at ilansakin. At dati ni amang ko gapo ta Andres abaya nagbinaliktad nga nagkasjimot o so agbinaliktad di apam mi tuno aging nga bumigbigang sa mi pag inya na ganan kwaji patong ti baka kaging gana nga matay uri takawam ako ops bakak data indelible day jay kala ko man agbutos ka ngam di indelible ink tayo ka maikat to how many ngam di pagmarka ti baka talaga aging nga matay datayo mga nabunyagan at dan indelible mark ko na di haan nga pulos nga maikaten uri sa dinoti uri umalis ka ti pamati at dan marka na iso no kitaan na kay ni Apo Jesus at da cross tamuging mon at da nakamarka ditan nga mabalin siguro nga agbaliw day ta cross no dumakos ka la siguro ni Satanas nga daga kitaon niya po Diyos tarupang ko hama nga taa iso na dyan adda markata yon iso nga para kanyak personal interpretation ko datay haan na nga mabalin nga irisanan ginagan mo tana uri nagaramid ka tinaimbag kinahaan ngam adda tamot uri nagkamali ka haan nga ginagan mo ti ma-erase haan na nga ipasa di bangir a kwarto dayjay basol mo ti kaya nang irisen isugorod nga dito'y lubong ka adda pagiris na ti basolen anya dayjay umuna konpesar kadakay nga agkonkonpesar ipagarup yung awan basol kayo into no kan awanen hanga malasin ginagan yun na milat to aminen la dayta nasanton amisa anyang orti ko na ti bagi ni Kristo iso ti mangpunas mangikat ti basbasol ti lubong iso nga uri ag kamali ka makimisa ka inuten na nga kirkirkiran dayjay basol nga naimaldit idta nga nagan damor nga agkumkumunyon ka inuten na nga kirkirkiran dayta nga basol tapno aglawag dayjay nagan mo kano kanayong ka nga makimisa awatem ni Apo Jesus nasayaat ka kadagiti ka arrobam nasayaat ka iti pamilyam agar aramid ka tinimbag hangat nga naglawag data nga nagan iti entero nga sa lubungan ka makitkita daday tanganagan iso nga ti patsik launay ka awan pagiris na tinagan tayo ti adda pagiris na kadagiti basbasol tayo isugurod nga ti kordero ti Dios amang ikat ti basol ti lubong isugurod nga dalusan agkonpesar dalusan aging gana nga agranyag kano nagranyag tanagan mo hangga agranyag tarupa mon nagranyag tanagan mo gapota nadalus iti imatang ni Kristo apay na natural mo tabiyag mo nga agranyag anya nga ruti aramiden tayo tapno adda nga naranyag tinagan tayo sa dilangit paksyaten ti madi no adda gura papanawem adda sakit tinakem papanawem dagitay demonyo nga mangtengtenggal kanya tayo sakit tinakem papanawem apal adakes papanawem anya dagitay haan guran-gura tumulong ka nga mamagkakapya hala kakabsat nagsaya at kuma bete kuma dito parokya niya sumrek tay di langit ko wow adayo ka pay laeng ka makita tay amin Our Lady of Guadalupe Paris wow nagadotanagan tayo iya yung ni awa mo padi ay na ni padi adi bangir ang Diyos ko pakawanam nagmayat ko man sumrek tayo ka dakay nga sa nga pamilya wow pamilya dagta ni tanagan mo father mother wow dagiti anak mo adada amin iya nakalistan father, mother, apa iji father ka ni, at damilat na, ji mother, ang Diyos kanya, basol na apa ya, KBP, broadcaster, apa yung narugit. Ay Diyos ko pakawan ng haamot, punasin na. Iso nga tarigagayan tayo akabsat, anya tirumbang aramidan tayo, ituloy tayo ang di misyon na, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. No aramidam ti misyon na ay kanaranyag day taanagan.